Mae'n rogli fel vinegar go iawn. Tyma bach mwy, come on, big blast off. Right, ydyn ni'n barod. Wow. Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT gyda Jacob wrth gwrs. Gobeithio rydych chi wedi bod yn cadw'n iawn, gobeithio rydych chi wedi bod yn mwynhau yr gwyliau, ond cut to the chase y fideo heddi. Dwi yn mynd I bod yn creu rhywbeth really diddorol yn y fideo heddi, rhywbeth allan o'r byd ma, literally. Dwi yn mynd I bod yn creu roced! Nawr, nid roced go iawn. Ysdim budget dyn ni a dwi ddim yn gwybod sut. Ond dwi yn mynd I bod yn adeiladu roced gallwn ni adeiladu yn y tŷ mewn 5 munud. A wedyn ar diwedd y fideo dwi'n mynd I bod yn neud lawnsiad o roced a dwi'n mynd I trio saethu fe reit lan mewn i'r gofod. Neu mor agos a gallwn ni. Ydych chi'n barod? Nawr, ni angen actually creu y roced. Potel plastig ein roced ni. Mae angen 3 stick I ymddwyn fel stondin. Dwi'n defnyddio pensiliau. Mae angen tap I atodi'r pensiliau i'r potel. Mae angen corc I rhoi mewn i'r potel. Mae angen vinegar gwyn arnyn ni. A baking soda. Ac yn olaf, mae angen sesiwn. Mae rhaid gofyn I oedolyn. Felly, mae'n amser I actually greu y roced. Felly, yn gyntaf, mae rhaid I ni cymryd y pensiliau a mae rhaid I ni atodi nhw i'r potel I creu stondin. A dyna ni, 3 stondin. Nawr, dwi'n mynd I wneud i'r roced fi edrych yn really smart gan defnyddio Cynhyrchiad. Cofiwch I fod yn ofalus ac I gofyn am gymorth a chaniatad gan oedolyn. Right te bawb, rydyn ni'n barod ar gyfer y lawnsiad. Dwi angen rhoi vinegar gwyn a baking soda mewn i'r potel a gobeithio bydd y roced yn mynd lan. Tom ffat, cymryd y corc allan, dwi'n nerfus. A wedyn, mae rhaid I ni... Oh, come on. Oh, nice. Mae'n rogli fel vinegar go iawn. Tyma bach mwy, come on, big blast off. Right, ydyn ni'n barod. Wow. Dwi'n mynd I trio fe eto. Wow. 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 Oh. Dwi'n pensiliau ddim yn weithio. Wow. Dwi wedi redig allan nawr. Dyma'r tro ola. Fi ddim yn meddwl bod wedi gweithio, boes bach. Wel, yn anffodus, nath y roced ddim gweithio. Oedd y corc just bach yn fach. Os oedd yn fwy trwchus, bydd yn gallu cadw'r vinegar a'r baking soda I mewn yn just tymau bach fwy, oedd e just yn dod mas yn syth bin. Os ydych chi eisiau gweld fi yn neud y fideo yma eto, jyst rho gwybod I fi yn y sylwadau, ond cyn I chi fynd, cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu ar y gloch notifications. Ond tan tro nesaf pawb, hwyl fawr! Woohoo!